Bore da, dyma brif benawdau chwaraeon Met Caerdydd. Ennill 60-10 oedd hanes tîm cyntaf y rygbi neithiwr, oedd iddynt feiddi Abertawe gan recordio buddugoliaeth mwyaf hanes y clwb yng nghysylltiaeth Super Rygbi. Abertawe oedd gwrthwynebydd tîm pêl-fasged y strwythyddwyr hefyd. Is i drafod y gêm gyda pwynt gad y tîm Wesyn Dafydd. Sgorio yn y munud ola i ennill 60 pwynt 59. Ac yn edrych ymlaen ar gyfer y gemau nesaf, dydyn ni chwarae yn erbyn Bath. Mae tîm cyntaf y hoci merched eto i golli y tymor yma. Rwyddon nhw drechu cair wisg 4-2. Dyma beth gan Sarah Patterson i ddeud am y canlyniad. Oedd ni'n gêm anodd, 2-1 erbyn hanner amser, a ar diwedd y gêm dathon ni nôl yn 4-2, ennill 4-2, so oedd e'n gêm anodd, rhaid ni battle trwyddo fe, ond fe falch gathon ni'r llwyddiant ar y diwedd. Ni wedi chwarae 5 gêm erbyn hyn, a wedi ennill pob un, ddim yn cyfforddus rhai nhw, ond ennill, a mae da ni gêm wrth nesaf yn erbyn University College London, so gobeithio cadw'r llwyddiant i fynd a cael ennill gêm diwetha'r flwyddyn. Oddi ar y cae, mae cinio blynyddol siaradwyr Cymraeg y brifysgol yn y Cardiff and County Club heno, gyda record newydd o ran niferoedd yn mynychu. Wel, yn gyntaf, mae'n nice weld bod ni wedi dyblu'r niferoedd ys llynedd. Dyna'r tro cyntaf i ni gael y clysur ar gyfer y Cymru Cymraeg. Myfyrwyr a staff o bob ysgol. So mae'n nice gweld bod y ddarpariaeth yn datblygu ac yn tyfu. A dwi'n edrych ymlaen at yr hwyl ysbryd heno, mae'n rhaid gweud. Dyna trefnydd y noson Dr Neil Hennessy. Dyna ni am heddiw, tuniwch mewn yr un amser y fori i glywed penawdau diweddaraf chwaraeon Met Caerdydd. Hwyl am y tro.